Jesus says, "Today you will see the miracle of Lord." Hüyangpoi Jesu ipu tenyih nange hatüo kanyang wang ha toi nange ngelak ja numan ngelak she hatüo Jesu ngaopu ngenang. That's why he says that today night we need to invite Jesus in our life, that Jesus can do the mighty work among us. Tüokhei teman-e Jesu Khrista üngan toi hüyange hatüo te leiya hüyange iye teman üyin me hatüo Jesu üngan toi teman üyin me lingne tamlak. Because I believe one encounter with Jesus can transform your life. Hüyange tao ütinglak nang Kahwang, Jesu Kahwang mepu encounter hatüo taopu kaiye, i mepu meipu kaiye nang üyin jeilei tamlak she. We will see some passage from the Bible and we will go to the prayer. Teman-e hatüo Bible te, tam Bible te leiyange teman jam yop ha. Luke chapter 8. Luke üpong 8 me ngohnang. And after that, we can say, continue verse 43 onwards. Luke üpong 8 üleng 43 me peiye teman-e leiwante hatüo tüoklak. There we can see a woman who is shedding blood from the 12 years. Hüyange hatüo pungao te leiwante teman-e aoyin sheko ja she wangpeng 12 i taiye hatüo ke yong yemeipe takpu hatüo teman-e pungao me ngenang. The word of God clearly says she gone to many doctors, but she couldn't find any solution. Hüyange iye hatüo Kahwang ngao me teman-e jao shing ngenang, iye mapu doctor lan phei haone i takpu kaiye hatüo ke haone taiyangki hüyangpoi hatüo doctor lan me i mepu meipu yetüo. You can understand her mental condition. 12 years she is suffering from a same problem. Teman-e hang, i hangke tak ngoh teman-e yongmei mong te onge yahlak ngohnang. I wangpeng 12 i üyin me hanghipa taklak pheipu jeng teman hatüo, teman-e yong mong te onge tailak ngohnang. Long time waiting. I wangpeng lao hatüo ke mei tam hupu i üyin me hatüo tanyangki. Being a human, she done all the things. Hüyange kahtoknyu i mei kahta ne meng taopu te i-o mapu doctor lan phei mapu tak lingpalan phei hatüo ke haoyangki. But no solution. Hüyangpoi hatüo me i me meipu taopu yenang hüyange i me hango solution kahtalan-e hatüo yepha. Word of God says when she come to know Jesus is passing. Hüyangpoi Kahwang ngao me ipa aope iye hatüo Jesu Khrista shaji iye linne tailak hatüo iman nyoi mepu lin tailak jeng iye jai. She believe in her heart. Iye ütinglakpu i mongjang me hatüo shekonyu me ütinglakpu ngohyangki. If I touch the garment of Jesus, I will be healed. Aope tao hatüo Jesu nyi jeng te jon she, jonpu ne meng kema, hatüo me tao meipu tüoklak she iye yong hatüo waopa taiyangki, wao tai ngohyangki. Sometimes really it's truth, reaching to the Jesus is not easy process. Hatüo üting ngohnang Jesu Khrista shongte peilak-a yonge nyaipu toi yeje. You need an extraordinary faith. Hüyangpoi nang üyin me hatüo ünyei ütinglakpu extra hatüo ünyeipa ütinglakpu Jesu Khrista shongte peilak jingne hatüo anglak. And when it comes in your life, Aope hatüo peilak-e nang üyin tang. When you stuck in that kind of very deepest problem where no solution can be given by human or doctors. Hüyange nang hatüo kihpu hipak me nang te doctor-a hüyange kahta ülao kahtalan nang hango solution phayokpu hatüo kanting me tao ümeng nyu jing me stuck ne mengpu kih-e nang üyin hatüo ki ma tai. My word of God is for them only, those who don't have any hope. Hatüo ngao-a aoyin hope yenangpe ji monghümpu kümpu kahtalan jingne ngaopu ngohnang. Those who totally give up. Kahtalan lan shepu shaji, üyin-a shaji, shopeang she lakpulan jingne ngaopu ngohnang. I want to tell you, Tao ihupu-a, as she decided, iye hatüo shekonyu iye decide ne mengyangki. Jesus' garment, if I touch once, I will be healed. Tao Jesu nyi jeng te üjang noi jonpu ne meng kema, taowa meiklak she hatüo shekonyu taiyangki. And not only she decided, I hatüo sha taipu yeje. She processed the faith. Hüyange i ütinglakpu kaiye iye linglak jingne wang. She touched the garment. Hüyange iye Jesu nyi jeng te jon. As she touched, Hüyange aope i Jesu nyi jeng te i jon ya pei. Jesus come to understand power gone from me. He asked, "Who have touched me?" Hüyange Jesu hatüo shinge pei. I mepu üngan wong taipu iye shingpu jingne aohi ünyi jeng te ao jonpu shi she hatüo Jesu ütong. She come before all people with the trembling. Hüyange i hatüo kahtalan mapu shishao me hatüo shekonyu yonge ninpu phei nyam nyam she hatüo kih-a Jesu tangte i pei ngohyangki. And she said, "I." Hüyange hatüo shekonyu tao jon pei she hatüo kih ngao. Jesus says, "Go in peace, your faith had made you well." Üke nang shaji chingmei me nang taitüoh shaji nang mepu nang ütinglakpu kaiye nang mei teki she hatüo kih-a Jesu hatüo shekonyu te ngaopu teman-e ngenang. To being a Christian today, I want to encourage all of you to be have faith over Jesus. Tüokhei teman Christian kahta ja ne mengyang phei me teman-a kahta Kahwang te ütinglakpu, Jesu Khrista te ütinglakpu teman üyin me anglak yang. When we have faith over Jesus, Aope teman ütinglakpu Jesu me angyang pei. And when you believe Jesus, Hüyange aope nang ütinglakpu Kahwang phei ngoi. Jesus is powerful than me and everyone else in this world. Hüyange nang ütinglakpu teman me yeje hüyange kahtoknyu ütang me yeje yangpoi khongkümpu jaja pei she tok she Kahwang üngan hatüo Kahwang te ütinglak. Today night, when we are going to pray for you, you just close your eyes and say, "Jesus, I want to invite you in my home, in my situation." Tiya tao nang te ipa tao numan jingne yoppu nang hüyange nange Jesu nang mongjang te hüyange jinok te nang pei kei she tüo ke teman-e yoppe kang. Whatever situation you are facing, we believe Jesus is going to redeem you. Hanghi yatu shao ümeng me nang hatüo face meng ngohnangki hatüo jingne Jesu-a nang üyin mei tamlak jingne tanyang ngohnang. As we see in this 12-year bloodshedding woman, she believed in her heart itself, she healed. Hüyange i ütinglakpu kaiyange hatüo wangpeng 12 tak ngohpu hatüo shekonyu ja Jesu nyi jeng te jonpu meipu üyin ke nang üyin mei tamlak. What she believed, "If I touch the garment of Jesus, I will be healed." Hanghi i me ütinglakpu monghümpu ngohpu shi tao Jesu nyi jeng ne üjang no jonpu ne meng kema taowa meilak she hatüo i me monghümpu hatüo shekonyu me ngohyangki. This last days always I am preaching, depend on Jesus. Tao hatüo ükümpa hatüo hipak hatüo juwan me tao hipak phei me Jesu phei depend me menge ngohlak Kahwang te ütinglakpu me monghümpu ngohlak hatüo message numante hatüo ngaolan ümei tao hipak phei me tao hatüo nyih jei she hatüo ponge tamnang. Because his word is hope. Hangjingne Jesu i ngaowang me ütinglakpu monghümpu ngohnang. People speak Lazarus died. Jesu Lazarus tai liteki sheyangki. People saying Lazarus died. Jesu hatüo kahtalan-e mapu hatüo Lazarus liteki sheyangki. But Jesus' word with the hope. Hüyangpoi Jesu i ngao me monghümpu hüyange ütinglakpu ngohyangki. To Miriam and Martha. Hüyange i Miriam hüyange Martha nyi te ngao. What I have told you. Tao hanghi i. If you believe, nang ütinglakpu ne meng kema, today you will see the miracle of the Lord. Nange tenyih nang Kahwang üngan nang ngelak ja she iyangki. I want to pray for you all. Tao numante yoppu nang. Today you believe Tiya nang ütinglak ya. In your life. Nang üyin me nang ütinglakpu ne meng kema. God, I invite you. Nange Kahwang tao üyin te nang invite ne meng pei. Jesus, I invite you in my family, in my all troubles. Jesu tao nang üyin te nyikpoi, üyin jingne hüyange jinok noksa jingne she nange yoppu ne meng. I can believe you can heal my situation. Tao ütinglak nang nange te peipu yatu she, she nange meiye tamlak she nang, tao ütinglak nang she nang Jesu te ngaopu. Till no one can deliver me. Sha te ngoi te, ao hi yo, yin te meiye tampu ye pha ok. I tried many people. Tao mapu kahtalan phei haoyangki. I gone through many prayer centers. Mapu prayer center lan phei tao haoyangki. I gone through many pastors. Tao mapu pastor lan phei haoyangki. I gone to many doctors. Tao mapu doctor lan phei haoyangki. Nothing happened in my life. Hüyangpoi yin te hango meipu ye tao. But Lord, today I want to invite you. Hüyangpoi Jesu, Kahwang tao nang shishao te tao tenyih nang shishao te peipoi tao yin te nang invite ne mengpoi. Jesus, today I want to invite you. O Jesu, tao yin te nang pei hu ne tam hunangki shipu. Because your word is hope for my life. Hangjingne nang ngaowa üjingne monghüm ja ngohnang. And I believe Hüyange tao ütinglak nang. You're going to deliver me. Nange yin te meiye tamlak. Thank you, Lord. Kahwang nang te minyongpu pha. You delivered me. Hüyange nang yin meiye tampu jingne. I believe Tao ütinglakpoi. I am healed. Hüyange tao mei teki. I am blessed. Hüyange tao nang mepu moiman tao teki. All glory to you. Hüyange hatüo üshei nang yaksa te phanne. In Jesus' most precious name. Amen. Amen and amen. May God bless you. Moilan te Kahwang moiman pha. Depend on God. Nang Kahwang phei depend ne meng üyin angya. When you are depend on Jesus, Aope nang Kahwang ja she nang üyin depend ne meng. He will not deceive you. Iye aope nang menge yo. He will not left you alone. Hüyange iye aope nang sa. His promise is, "I will be with you till the end." Iye janyang ngohnang nang üyin man küm man küm she nang üyin jing küm tao nang phei ngohlak she tao Jesu Khrista iye promise ne. May God bless you. Moilan te Kahwang moiman pha.